hmasa bik ah caan ṭha hi bantukin a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Hi bantukin nan hmaika ah dir khawh dingin damnak ka pek i hi bantukin caan ṭha hmuh i a thawngṭha bia chim kho dingin caan a ka petu ka Pathian min ka thangṭhat i a sin zong a lawmnak bia ka chim. A pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu atu bantuk tete in nan sinah dir khawhnak hnga ding caah hin lam a ka awntu, hi bantukin caan ṭha a ka sersiam piaktu, nubu kan pastor nu thawk in siseh EC member nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. A rian nan ṭuan piakmi Pathian nih a sunparnak ah in hmang chin ko na seh tiah nu le hna EC committee le pastor nan cungah lawmnak bia vun chim ta ka duhmi si. Cun atu chun ah hin hi bantuk ni sunglawi tete hi kum khat ah voi khat te ngeimi ah hin pastor kan ngei. Amah nih hi bantukin dir in Pathian thawngṭha in maw amah siaherh ning in maw forhfialnak bia chim ding kha a si ko nain nihin ni ah hin amah kaa chungin a luh hnga dingmi a thlum tukmi a thlummi hmanh kha dawl siang loin le a kaa chungah sathaw luhter hnga dingmi kha sian loin le cun nubu EC vialte hna zong nih nanmah nan ei hnga dingmi a thlummi ei hnga dingmi te kha sian lo tein keimah kaa chungah nan vun ka tuhmi ka hmuh tikah hin dawtnak lak ah a sung i dawtnak nan ka pekmi cungah hin hika hmun in upat na kan pek hna ti kha nan sinah vun chim ta ka duhmi si. Cun tu chun ah hin nu le ni upatnak ni tiah kan ti bantukin hika hin chairman nu zong in siseh cucun a dangdang zong an vun chim cang. Hika hin keimi zong nih ka pumpak in hika a rami ka nu hawi vialte, ka nu a kan hringtu nu le vialte, a kan thih tak cangmi nu le vialte hika hin Happy Mother's Day ti kha ka hin ka vun nawl ṭhan ta ka duhmi si. Cun a dang kan vun chim hlan ah atu chun chan i kan i ruah hnga dingmi Bible catlang kaa tarmi te kha hmasa bik te ah ka vun rel lai. Hika hin catlang tar cu hika hin kan ṭial cang bantukin Esther cauk hika hin pakhatnak a hme 17 in ka vun thawk lai. Zeicahtiah siangpahrang nu nih a tuahmi hi nu vialte nih nan an hngalh ve lai i siangpahrang Ahasuerus nih siangpahrang nu Vashti cu a hmai i chuah awkah nawl a pek i a chuak duh lo an ti ca an ti lai caah an vale kha an sersat hna lai. Nihin hrimhrim ah hin siangpahrang nu umtuning a theimi Persia le Media ram minu hna nih cu kong cu siangpahrang bawipa kha an chimh cang hna lai i sersatnak le thinhunnak tampi a um ko cang lai. Siangpahrang nih na duhnak a si ahcun Vashti hi siangpahrang hmaiah chuak ti hlah seh tiin nangmah sinin siangpahrang nawlbia pakhat chuahter law thlen ṭhan a si nakhnga lo Persia le Media nawlbia hna chungah ṭial si ve seh. Cun siangpahrang nu sinak cu amah nakin a ṭha deuhmi sinah siangpahrang nih pe ko seh. Cun siangpahrang nih na sersatmi nawl cu siang Cun siangpahrang nih na sermi nawl cu a kau ngaingaimi na ram chungah hin thanh a si tikah nu vialte nih an vale hna cu a sang he a niam he upatnak an pek hna lai, tiah a ti. Hi ruahnak cheumi nih hin siangpahrang le a bawi hna cu an lung a tawn hna i Memukan nih a chim bantuk khan a chim bantuk cun siangpahrang nih a tuah. Siangpahrang ram chung vialte ah hin ramkip ah khan anmah le an hawl cio le miphun kip sin ah khan anmah le an ca cio in pa popo cu amah le i inn chung ah cun bawi a si lai i a miphun hawl khan hawl a si lai tiin ca a kuat hna. Cun hika lei ah pakhat vun rel ta ka duh rimi um i Genesis dal 24 caang 67 nak in ka vun thawk rih lai. Cun Isak nih cun Rebekah cu a thlam ah aa lupi i a nupi ah a cang. Isak nih cun Rebekah cu a dawt ngaingai i cucaah a nu thih hnuah Rebekah nih khan Isak cu a hna a ngamter ṭhan. Hika ah hin cun ka tel ka telh lo na tein aa vun pet lai te lai caah vun rel ka duh rih. Galati a ngan in ka vun ka ti ko lai. A ngan pathum a hme 24 in ka vun thawk rih lai. Cucaah Khrih a rat hlan cu nawlbia nih khan a kan uk. Khrih a rat cu zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmuhnak hnga caah a si. Atu cu zumhnak caan kha hika hi a phak cang caah nawlbia nih a kan uk ti lo. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipil nan ing i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. A biathiang kan relmi hika rami kan dihlak ca Bawipa na thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Le tu chun i ka tlangtar hi a dammi chungkhar tiin tlang ka tar tikah hihi khatlei ah ruah ahcun training in tuahmi bantuk phun tete hna khin a lo zong kha a um pah. Asinatein atu chun i ka chim duh hnga dingmi tete hi kan caan hi tuai deuh tein kal khawh chung a si zuam kaa zuam lai caah ka chim lomi tampi um lai. Atu chun Bible ka relmi zong ah hin ka peh ton thiam lomi tampi a um lai caah nanmah hika a ṭhumi vialte nih ka sermon hnga dingmi hi rak ka bawm ve u ti kha hika zong ah hin vun sawm ta kan duhmi hna a si. Cun kum khat voi khat kan tuah lengmangmi thil a si ko cang caah nu i Mother's Day thawhkehnak kong ka vun chim lai lo. A pahnihnak ah nu dawtnak kong ka keimakan in ka chim lai lo. Zeicahtiah atu chun ah solo in siseh, cun choir choir in siseh, atu nu bu zong nih an vun sak te laimi choir zong in siseh, a dang solo in an vun sak te laimi ca zong ah hin siseh, kha vialte kha nu dawtnak in a thlum alnak vialte kha an langhter dih ko cang caah keimah nih kha nu dawtnak kong te kha a thar in ka vun chim ti lai lo. Kan atu kum ah kan worship group, worship committee nih siseh, cucun hika member bupi lei zong in aw an in siseh, kan pastor te nih an kalpi mi cu bulletin chungah a um ko mi, a um cang mi kha cu than ti hlah u, i rin siseh an ti bantukin an sak cangmi vialte, nu dawtnak an phuan cangmi vialte kha nolh hau ti loin khakha kaa rin beh ti zong kha vun chim ta ka duhmi si. Cun atu chun ah hin kum khat voi khat te i ngeimi a vun si tikah caan tampi ka la sual lai ti ka phan, asinain lak lo awk a ṭha ve lo. Kan pastor te cu zeimawzat an duhmi te kha an chim i nidang ah tiah an i chiah ṭhan i a ṭha ngai. Kannih pawl cu khakha kan duh herhmi tete kha i chiah ahcun nidang ah kan ti si cun caan a um ti lo, a dih ko. Hmaikum kan ti tik kan ti kan thi tikah maw thei ti hlah. Cu ruangah cun ka lung i a um i ka duhmi ka siaherhmi cu atu chun ah hin ka duh tawk in ka au thluahmah lai, ka duh tawk in ka chim thluahmah lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. Cucun atu chun ah hin vun chim ka duhmi cu a dammi chungkhar tiin ka vun chim duh tikah bia vun i hal vun i hal ciomi ka si seh cu na chungkhar a dam maw tiah i hal cio u law ka chungkhar hi zakhat zakhat ka dam tiah a timi hi zakhat ah hin 5% lawng kan si lai ti ka zumh. USA ram kan khuasaknak ah hin na chungkhar a dam taktak maw tiah an kan hal si cun zakhat ah 5% cu ka chungkhar dam tiah a timi kan um lai nain 95 nih cun chungkhar dam lomi kan tam men lai tiah ka zumh. Cucaah cun kan chungkhar damnak ah khin a ruang kan kawl i hau. Zei ruangah dah why zei ruangah dah kan chungkhar a zaw? Why zei ruangah dah kan chungkhar a dam lo? How zeitindah kan chungkhar kha treatment kan pek lai, a dam lomi kha zeitindah treatment kan pek lai, zei bantuk si dah kan pek lai kan chungkhar kha dam lai timi kong he pehtlai tu chun ah ka vun chim duhmi te ka si. Atu chun ah vei ah hin hika kan phak tikah zei kan ti lai, nu he pa he fale he kan dihlak tein kanmah le pawcawm pawcawmnak ding cio caah company ah he chet tiah rian kan tuan cio. Kanmah le kan tok zawn cio te rian kan tuan, kan i man cio hna lo. A caan ahcun nu le va zong kan i chawn tawn, kan i chawnh khawh lo can tampi um. Fale he zong kha bia kan ruah khawh lo can hna tampi a rak um. Khatatluk in aa man lomi dirhmun ah kan dir lio lingcing te ah hin a caan caan ahcun zawtnak chungkhar a tampi a chuak kho, a chuak kho. Zei ruangah dah kan chungkhar zawtnak a chuahnak kong tete hi fiang te kan ti ahcun a nganmi pi ah khin si lo. Sui le ngun chawva a ngan pipi ah khin si lo. A herh lomi a fami tete i pakhat tete a herhmi tete ka tuah kan i tuah piak lo ruang le kan i theithiam lo ruang te ah khin chungkhar zawtnak te khi a chuak ko. Kan dam lo tikah emergency kan kal. Emergency kan kal tu ahcun zeitin kan um hoi ti ahcun emergency kan kal hmanh ah St. Francis kan duh ti lo. Nakin ka St. Francis ka kal ahcun an ka zohmi khi zei ka ti lai, a tlai deuh lai, an ka zohmi a ṭha deuh lai lo kan ti. Atu ahcun a tam deuh cu Methodist sizung ah kan va pan mah ka le khin vai ah kan zawtnak thlop ding ah kan va kal i mah ka cun kan vai i piah. Nurse te nih an vun kan hal, an kan hal hmasat mi cu kan va kal tikah na zei dah dam lo, zei zawtnak dah na ngei timi te kha an kan hal hmasat ta. Hal ta lo in zeite na rak ra ti a um bal lo. Na zei bantuk zawtnak dah na ngei, na paw ma fak, na lu ma fak an kan hal. Khatikah kanmah nih kan zawtnak kha kan chim tikah a paw fakpi kan si cun kan paw fahnak aa pehtlaimi si an kan pek. Lufakmi kan si cun kan lufahnak zawn si te an kan pek i damnak kan hmuh. Cu ve bantukin kan innchungkhar tete zong ah hin zei ruangah dah a can caan ahcun i theithiam lonak kan ngei ti ahcun a tampi thil ah khin a si lem lo. A fami tete i kheng va chia ta hei te bantuk phunphai te ruang zong khan si ko. Cuti si lo, cu lawng zong si lo, banak pumnak ah kan hei kal i nu cu ṭamui kan duh tuk. Ṭamui kan duh tuk tikah khin can kan la thuh. Mah khakha atu chun ah hi ka vun chim tikah hin ka nu le hawi vialte hna phundang nan ka ruah lai lo. Kan sining hi kanmah tein kan i theih a hau. Cu ruangah cun ka vun chim mi kha si. Nu cu ṭamui kan her tuk, dawh kan duh tuk tikah caan kan la. Mah i can kan la te kan pa le zong nih khin kha a rannak nih un vun i tuah ti zong kan thin hung ko cu. Aw, can ka la tuk rua timi ruahnak kan rak ngei lo. Mah te cun a ka ti hrimhrim timi ruahnak vun ngei chikkhat lo te kan thin chuak a hung colh. Khatikah khin pumhnak kan kal ti zong kan ṭhut zong kan ṭhut sia a rem ti lo. Kan chungkhat te kan thli te dam lonak kan rak ngei cang. I ka va chim duhmi cu atu chun ah hin kan innchungkhar ah kan va le kar tete ah kan dam lonak zawtnak a chuahnak tete hi a nganpi si lo, a fate mi kha in khawhnak in khawh ding mi thil si cun in khawh ding a si, rem a herh si cun rem ding te khi si. Kan zawtnak tete kan i remnak hnga ding caah cun a ṭha lomi chunglei in a ummi thil kan lungthin lungput maw, kan ruahnak maw, kha bantuk tete kha thlen a herh cu kan thlen a hau, rem a herh si cun kan rem a hau. Kan sining ah kan i thlen lo ahcun zeitik hmanh ah kan chungkhar a dam lai lo. Kan i thlen lo si cun zeitik hmanh ah kan chungkhar aa nuam lai lo. Kan chungkhar aa nuam lo tikah cun, a zaw tikah cun zeitin a um? Kan vale kan kan Khrih kan vale nih kan innchungkhar an thla tla ti lo. Kan fale nih kan innchungkhar an thla tla ti lo. Kanmah nu lila zong nih khi kan chungkhar a nuam lo tikah kan thla tla ti lo. Kan thla tla ti lo tikah cun kanmah le nuamnak cu kan kawl i a donghnak ah cun kan sakmi kan inn kha kanmah lila nih kan hrawh kha a si. Cucun atu chun in ka vun chim duhmi cu zeidah a si tiah cun nu le hna kan dihlak tete in nu le lawng kan si lo, pa le hna kan herhmi kan dam lonak a ruang te kha huai zei hi dah a si timi te khi kawl thiam in i zuam hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Hika hin Reverend Chamang nih Cakung nih bia a chimmi ka khi a chimmi ka duh tukmi cu atu chun zong hin kan dihlak ca hin mah tete hi nu le vialte nih hin i cinken thei ve usih le ti khi ka duh caah ka vun chim ta lai. Zeiti si ti zeitin a chim ti ahcun nu le cu ti nupi ṭhalo nupi ṭhalo cu zanṭim khuachia nan si a ti. Nupi ṭhalo zanṭim khuachia nan si nu simi na cu thinhum lo awk kan kan ṭha lo. Nu si ve ko mi zeitin na khuachia kan ti khawh ti ding kan si. A khat lei a ṭhatnak lei kan vun ruah taktak ahcu kan sining zakhat zakhat a phu a kan phuan ngamtu a si tikah rem awk kan ding ah kan i lak ahcun a ṭha tukmi bia a si ti kha kei nih cun hika te hin ka hmuh. Zeitin na si ti, ti si cun zeitin a ti ti si cun lo ah maw kan kal khual zong maw kan tlawn kan tlun tikah inn kan phak kan i khawl rawl kan ei kan ei khawh in ihnak ah kan pan ihnak kan pan le cangka tein kan lu le chantling ai tong a ti. Kan lu le chantling ai tawn tikah hika kan hnakhua hin rua sur bantukin a surmi a um. Cucu zei dah si ti ahcun pachep chop chep chop timi tete hi ruah sur in hnakhaw te hin a rak sur. Zei dah si ti kan vun ruah tikah kan vun kan vun ngai tikah ti. Nang na nu le na pa cu kha bantuk dirhmun in an kha cu a um. Nang na farnu kha ma ta cun a um. Nang na nu u na nau kha ma ta cun a um. Nang na chungkhat calaw rualchan kha ma ta cun um timi kan hnakhaw ah hin tam tuk kha a lut. E cati san zeiti ṭha kan hei ti i kan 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 ti i ka nu cu mu a tar cang, ka pa cu mu a tar cang, a dang kong ka chim hlah kan chim hlah kan vun ti vial man hin u u u tiah nan ṭap cang e ti. E mah tikah khan nan ruah ṭhanmi cu khat lei nan kan thlen ṭhanmi cu zeitin a si hoi ti ahcun aw ka va hi ka chimhmi a ka ngai ti lo hi ta, ka duhmi a tuah ti lo hi ta nan kan ti hoi i nan kutte cu nan lak hoi i nan ban te cu kan lu te cu nan kan lak nan kan cawi nan kan tlin hoi tikah kan lu te cu nan vun kan dah hoi ṭhan tikah cun a donghnak ah cun zeitin na chuak ti ahcun zapi zaran zei rua ram lo pa ma cheukhat hna kan thluak cu cheu thum cheu hnih bak nan kan lak e ti. Cheu thum cheukhat hmanh na ti lo cu mu. Nu nih zeitluk in na pa i sining te kan lak khawh timi te kha pa thinlung le nunnak tete zeitluk in dah kan pa le kha va le kan control khawh hna ti kha a langter duhnak kha mu. Zakhat cheu thum a cheu hnih bak in ko kan thluak i nu nih nan kan lak cang ti si cu mu. I mah tikah zingka kan vun tho tikah zingka kan vun tho tikah cun e kan ti i nupi le cu kan zoh hna kan in zoh hna kan in dawt tuk hna. A kan hringtu kan nu le kan pa cu kan zoh hna kan dawt tukmi hna kan nu le kan pa an si. Kan far hna cu kan zoh hna te kan dawt tukmi kan an si. Kan u kan nau hna cu kan zoh te kan dawt tukmi hna kan u le kan nau an si. Asinatein kan nupi nan nan kan nupi le nan bia ah nan bia kha al kan rak siang lo tikah kan duh na lo bu tein kan sian na lo bu tein kan nu le kan pa cu kalter an hau ee ti. A timi cu mah ka in ka, ka, ka duh tik mi cu nangmah nu pakhat thong in keimah nu pakhat thong in va kan va ngei tikah kan va le kan va bat hna tikah mi a ṭhentu nu na si ahcun nupi ṭhalo ka si ti kha vaa thei law ti. Chungkhar a damtertu nu si ṭung loin chungkhar i zawtnak a chuahtertu nu ka si ti kha vaa thei law a ti. Cun a ti rihmi te cu aa ṭhencheu cangmi nangmah nu pakhat thawng in midang inn na va luh tikah pa na va vat tikah a ti. Aa ṭhen cangmi minung nu le mi chungkhat hna aa chawn kho ti lomi maw sahlawh rualchan hmunkhat te a um ton lo ton a um ton lomi minung hna sinah na va kal tikah kha bantuk minung hna hmunkhat na vun na vun funtom khawh mi a funtom khawh mi nupi ṭha dirhmun kha dir a zuam law ti. Cucaah cun hi va nu, nu le hika ah hin tutan zong ah hika i vun chim ka duh rihmi cu nu le zong nih va kan vat hna tikah kan vale hi nu an ngei. Nu lo i cu kan vale an chuak kho lo. Pa an ngei, pa lo in cun kan vale an chuak kho lo. Mi cheukhat cu khat te khin nu fa innchungkhar ah mi pakhat lawng te a chuakmi zong an um. Mi cheukhat cu unau tarual he a chuakmi te zong kan um. Keimah nu nih an sin ah ka va kal tikah zei bantuk minung dah ka si? aa ṭhencheumi minung aa fum tawmtu nu sining law ti i zuam aa zuammi nu si kho tuah usih law ti kha atu tu chun atu zing ah chim ka duh ngai. Zeicahtiah atu chun ah nih upat nu le sunglawi tukmi a sunglawi tukmi upatnak ni a si caah nu nih ka fale nih ka vale nih a chungkhat le nih kan nu cu ka nu cu ka mo cu upat awk a tlak tiin timi dirhmun kan dir kan dir lo sual lai ti ka phan tuk. Mah bia ka chim tikah nanmah ca zong ka chim lo keimah ca zong aa telmi si keimah ca keimah tel in kan dihlak tein mi innchungkhar a ṭhencheutertu zawtnak a chuahtertu nupi kan sinak kha lo. A dam lomi aa ṭhencheumi chungkhat sahlawh rualchantu kha aa kawm i a fumtomtu nu ṭha nu dirhmun tu ah a dirtu si hna usih ti kha atu chun a vun chim ka duh. Cun pakhat tein hika hin ka vun chim ta rih laimi cu ka duh rihmi zei a si ti ahcun Ruth timi hi Ruth timi cu hika Bible chung ummi Ruth si lo. Amah i a tete khannak kha atu chun ah cun nan sim hrimhrim ah hin chim ka duh tukmi si. A theimi nih cun nan thei cang ko lai nain a thei rih lomi nan um lai. Zei ruangah atu chun ah mah tete hi ka duhmi cu kei nih ka tu chun ka sermon ah mah bak tete hi amah pakhat bia te hi kaa timhmi te bak a rak si. Amah nih a timi cu ani hi Kawlmi Kawl kala a si. Kawl kala a si tikah amah nih a timi cu keimah ka min cu Ruth ka si e a ti. Asanain keimah hi kum 18 ka si lio ah va ka rak ngei ti. Va ka rak ngei i fanu pakhat le fapa pakhat ka rak ngei hna. Asanain ka innchungkhar ah zeitik hmanh hin aa nuam bal lo. Innchungkhar hi zeitik hmanh hin aa nuam bal lo. Innchungkhar hi ka va he kan i si zungzal. Innchungkhar hin ka va hin zeitik hmanh ah hin i daw rem tein bia kan chim bal lo. Keimah zong nih ka innchungkhar ah hin ka thla a tla lo bantukin ka va zong ka innchungkhar a thla a tla ve lo. Zei ruangah dah si hnga aw tiah hi khua hi ka ruat tawn. Asanatein ka ruah tikah ka va le keimah cu nu le pa nih duh in nu le pa nih fawnmi kan si lo. Ka va le keimah i aa duh bak tein aa fawnmi minung kan rak si ko ee ti. Asinain zei ruangah hin dah mah khakha kan i nuam thiam zei zei ruangah dah kan i daw kho lo zei ruangah dah zei ruangah dah kan innchungkhar aa nuam kho lo timi kha ka ruah ṭhan tikah hin Ka va nih keimah ka duhmi kha ka duhmi kha a ka tuahpiak bal lo, a ka tuahpiak duh lo ee ti. Keimah zong nih ka va i a duhmi kha ka tuahpiak bal lo ee ti. Kha tikah khin innchungkhar ah amah nih a tuah duh ve lo, kei nih ka tuah duh ve lo, innchungkhar kan um ko sanate kan innchungkhar zeitik hmanh ah a nuam lo, a dam lo. Mah tikah cun voikhat cu Mah ti sisi cun kei i ka biakmi anih cu mah lio ahcun Buddhist a si tikah mah ti hi nuamnak ka hmu lo caah hin ka Pathian sinah ka va kal lai i nuamnak hnga ding caah ka va kal lai tiah i milem chiahnak ka biakmi ka Pathian hmai ahcun ka va kal i chawva tampi he biaknak caah thawinak ding caah ka va kal i thla ka va cam. Mah thla ka cam lio lingcing te hrawng tete ahcun ka thinlung ta a rak i nuam tuk i aw mah hi pei nuamnak timi a rak si cu tiah ka ti. Natein zanlei ah inn ka kir ṭhan tikah cun amah kel kha si. Khatika ka lung hi a dong tuk i a caan ahcun keimah le keimah ka nunnak lak zong hi ka duh tuk a ti. Asinatein mah lio lingcing te ahcun ka fapa hi a dam lo ti. Ka fapa a dam lo tikah sizung ah kan kalpi, sikhan ah kan kalpi, si an chunh, an chun le si an pek lio hrawnghrang cung ahcun a dam ve ko na tein inn kan phak tikah a zaw ṭhan. Zan ah it lo in a kan chiah. Ka lung hi a dong tuk tikah hin ka va zong hi a nunnak lak ka duh caan a tam tuk a ti. Keimah zong hi ka nunnak i lak ning ti zong ka duhnak hi can a tam tuk a ti. Asinatein mah ka fapa i a dam lo tikah cun voikhat cu lungdong ah thlacamtu thlacam thlacam a thiamtu timi an ka ti i mah ka cun ka va kal e ti. Mah pa i thla a cam thiamtu timi sinah ka va pan tikah cun zeitin a si tiah cu thla a vun ka cam piak i mah ni thawk cun ka fate cu nikhat nikhat a rak dam a ti. Anih nih cun ka, ka pastor pa ti zong a ti lo, evangelist pa ti zong a ti lo, pastor pa ti zong a ti lo, thlacam thiamtu pa nih cun a ti. Mah thlacam thiamtu pa nih cun Pathian bia in Bible ca in thazaang a rak ka pek tawn i mah nikhat nikhat tu nikhat tete in ka nunnak tete hin ai dang. Mah tikah cun Pathian i a dawtnak, a ṭhatnak te kha ka vun teh khawh ve tikah ka nunnak ni khat hnu ni kha tete in kha bantukin a tuai zungzalmi te kha ka nunnak te ka lawmnak te kha a rak um a rak um tawn ti. Mah tikah cun zeitin na si aw ka vun ti kha pa nih a Thlacamtu pa nih ka nunnak a thazaang a vun ka pek lengmang tikah khan keimah zong nih khan Pathian i a ṭhatnak a dawtnak te ka vun teh tikah ka fapa a dam. Maw Pathian a ṭhat ning hi mah ti hin maw a si hnga ka ti ka fa a dam. Keimah ka nunnak hrimhrim ah khan khate ka nuamnak hi ka rak hmuh cang ti si. Nuamnak ka rak hmuh cang. Keimah nuamnak ka rak hmuh tikah cun Pathian a ṭhatnak a dawtnak ka vun teh tikah cun Hnulei i ka innchungkhar i a nuam lonak tete kha ka hmaika ah hin ca in aa vun i ṭial e ti. Ka hmaika ah ca aa vun i ṭialmi ka ca ṭialmi te kha ka vun hmuh tikah cu zei a si ti. Keimah i ka tlamtlin lonak lawng te kha mah camhai ti bak cun a rak i ṭial cang ti. Kha tikah cun zeitindah ka um ti ahcun aw a hlan hi bantukin nuamnak kan rak hmuh lomi zei ruangah a si keimah ka palh ruangah pei a si hi keimah i ka tlamtlin lo ruangah pei a rak si hi timi te kha ka vun a theih tikah cun ka sining te kha nikhat hnu nikhat Pathian nih a rak ka thlen i keimah zong nih ka nunnak thlen khawhnak ding ca ka rak i zuam tikah a donghnak a hnu bik ahcun kha bantukin a nuam lomi a zawmi chungkhar kha Pathian dawtnak taktak kan vun te tikah cun a dam lomi kha damnak ah a rak cang ee tiah a ti. Atu chun bantuk ah hin atu chun bantuk zong ah hin nu le hna kan va le longlong belem ding kan si hna lo. Kanmah hrimhrim zong hi nu ṭha nu dirhmun in kan dir maw? Kan va le longlong kha an sual ti sual kan phawt hna awk a si lo. Kanmah hrimhrim zong hi sual i phawt ding kan si. Kan va le an tlamtlin lonak ta kanmah lei in theithiam ding kan si. Theithiamnak hnga ding caah cun zeidah kan herh? Zeidah kan herh? Khuk a bil i thlacam nu dakaw kan herh cu. Atu chun an kan timi kha hla an kan phuah piakmi zei an ti cun khuabik nu thla a camtu nu kan in herh an kan ti. Nu le hna nihin ni ah hin cu cu ruang ahcun kan va le teinak ding ca kan va le he rak ka daw hna seh ti in mu kan va le kan pha kan duh hna tikah puan ṭha angki ṭha in kan vale hi a lat ṭhu hna hlah usih. Kan vale nih rak kan daw hna seh, kan innchungkhar nuam usih ti kan duh hna si si cun thlacamnak in a lat ṭhu hna usih. Pathian bia in kan vale kha a lat ṭhu hna usih. Phaisa ai in thilpuan dawhdawh ai nakin kan vale hna a lat kan ṭhuhnak hna cu biadawh lo in kan ṭhuhnak hna ahcun thlacamnak in ṭhu hna usih. Ruth tha nih a ti i kaa nuam lonak cu phaisa kong zong a si lo, zei ruang hmanh a si lo, zei ruangah hmanh a si lo. I Pathian dawtnak ka rak thei lo, zumtu a rak si lonak nih khin i innchungkhar a dam lonak a chuahternak a si. Cucaah cun nihin ni ah hin ka chim duh ti ka chimmi cu nu lawng nangmah ca lawng ka chim lo, keimah thawk in keimah thawk in atu chun ah hin nu le vialte kan fale nih hmailei kan nun chungah ka nu cu ti awk ka nu cu mu ti chim a tlak lomi nu kan si sual lai hi phan a um tuk ti zong kha atu chun ah tuzing caan ah vun chim ka duh. Cucun hika hin vun chim ta rih ka duh rihmi cu zei nunnak ah Rebecca cu Genesis ah kan vun mi Rebecca kong ka vun chim ta rih lai. Zei ruangah dah Rebecca kong ka vun chim ti ahcun Abraham nih a thih lai ah zei Abraham nih ka tar cang ka thih lai cang a thih leng cang caah a salpa kha a fapa Isaac nupi ṭhitpiak dingah halpiak dingah rian a fial. A fialmi cu hika ka umnak nu hi na ṭhi lai lo, na ṭhitpiak lai lo. Ka chuahkehnak a simi ram mi nu te kha na va kawl lai tiah a ti tikah a tawifoinak tete in ka chim lai zei ruangah dah a sau a sau sual lai caah a tawifoinak ka duhnak zawn te ka vun chim lai dingmi cu a va kal tik e a ti tikah a salpa nih cun Isaac nupi ṭhit ding in aa thawh tikah a va kal tikah a halmi cu Pathian sinah a halmi cu muidawhmi a hal lo. Pathian sinin Isaac nupi ṭhitpiak ding ca siangpahrang fa a hal lo. A rummi fa a hal lo. Asinatein Abraham i a salpa nih Isaac nupi ṭhit dingah a va kal i a tuahmi cu zeidah si ti ahcun an va kal in an ram chungah a va ṭhit le a va, a va, a va halmi cu zeidah si ti ahcun a phaknak nu a tawn hna hlan ah a khuk aa bil ta i thla a cam ta. A halmi cu maw Pathian, maw Bawipa, Atu chun i ka kal hnawhchanmi hi zeitindah Isaac nupi ṭhitnak ding ca zei bantuk minung a si ka hngal khawhnak hnga ding caah fim khi theih khawhnak rak ka pe. Ka duhmi cu a ti. Ti ka hal lai i hika tikhor pawng ah nu an ra cang lai. Ka duhmi cu zei bantuk minung a si ti ahcun ka hal lai i tikhor ah ti ka ti a rak a than lai i ka va kal tikah maw minu ti rak ka pe tuah ka ti lai ti a ka din i keimah lawng si loin ka la le ka saṭil tiang zong a petu nu minung rak ka pe ko tiah Pathian sinah thla a cam i a halmi a si. Cu he pehtlai ka chim duhmi cu nihin ni caan ah hin kan fale te zong nupi a ngei te lai dingmi kan um, va a ngei te lai dingmi kan um. Nupi caah, va caah Pathian sin kan hal dingmi hi muidawh ma kan hal hna hnga? Cuti si lo si si cun a rummi fa maw kan hal hna hnga? A fim a thiammi lawng maw kan hal hna hnga? Atu bantukin Abraham salpa nih a fapa Isaac nupi ṭhit ding in a fial i a tuahmi cu a halmi cu amah i i innchungkhar a daw khotu mi minung kha a halmi si. Tikah a va kal tikah thla a cam a dih tikah tikhor ahcun Rebekah cu a rak ra. Rebekah cu a ra tikah maw nungak nu tidin awk rak ka pe ta tiah a ti i e ding hen ding ngat a vun ti tikah a vun pek. A lu cung ta lawng ca lawng hna kha ding ti lo a ṭhumh piak sawsawh lo a liang cung te ah a chiah i a dinter. A dinter khawh in kha na saṭil na ava tiang zong nih khin ding ve hna seh na rak i putmi na saṭil zong nih ding ve hna seh tiah a ti i amah a ti a ti a din a pek lawng si loin a saṭil tiang hna zong nih khim te an din. Khi tikah a nupi kawlmi cu Isaac caah a nupi a kawlpiakmi cu zei bantuk minung dah a kawl ti ahcun Isaac innchungkhar i amah Isaac a daw khotu Isaac i a cingla a rualchan vialte a daw khotu a si ti kha mah nih khin a langhtermi kha hika hin kan hmuhmi si. Nihin ni ah kan nu le dihlak vialte chim ka duhmi cu Rebekah bantukin chungkhat sahlawh rualchan ah hin nu ṭha bik ah chungkha sahlawh rualchan ah nu ṭha bik hi nihin ni ah hin a kan duhpiakmi si. Chungkhar rualchan sin ah hin zawtnak a chuahter hi a kan duhter lo. Nupi ṭha si ding bak ah hin hika hin kan hmaika a dang cu si lo. Rebekah a nun nu vialte nih cawn hna u si ti kha atu zong ah vun chim ka duh. Hika ah Esther tuanbia ka vun chim, ka vun kal ta lai. Nu le lawng kan si lo, kan pa le vialte hna zong hi zei bantuk nunzia in dah innchungkhar kan hruai lai, zei bantuk nunzia in dah innchungkhar ah kan dir lai ti hi a herh tukmi a si. Cucun hika hin kan vun hmuhmi cu Esther tuanbia cu zei ruang dah an ṭial ti ahcun Esther cu a miphun a khamh a miphun hna kha a khamh hna caah hika Baibal cung a thlakmi a si tiah a ti. Asinain atu chun ah Esther tuanbia kha ka langhter duhnak si loin atu chun ah cun Vasti nu le Ahasuerus siangpahrang pa i an konglam te kha vun langhter ta ka duhmi a si. Hika kan vun hmuhmi cu zei dah si tiah cun Ahasuerus siangpahrang pa cu a bawi kum a bawi sinak kum thum a tlinnak ah a miphun vialte kha puai a tuahpiak hna. Puai a tuahpiak hna tikah khalio ah a nupi siangpahrang nu Vasti cu muidawh a si caah a muidawhnak kha a miphun a rammi vialte nih hmu hna seh, thei hna seh ti a duh caah, langhter a duh caah nikhat cu zu a dinmi nih a lung a lawmhter i a nupi Vasti cu mi vialte hmaiah a bawi lu chinchin in mi vialte nih hmu hna seh ti a duh i chuak seh tiah nawl pek in a tang i ummi minung hna kha rian a fial hna i Vasti nu cu a thilthuam i tuah i lengah chuah dingah bawipa siangpahrang pa nih nawl a chuahmi kha an va chim tikah Vasti nu nih a al a ti a chuak duh lo a ti. A al a chuak duh lo, zei ruangah dah a chuah duh lo timi kha mah ka a hmasa bik ka chimmi kha why zei ruangah dah innchungkhar ah a chuah duh lo, A donghnak ah cu siangpahrang pa kha a thin a hung. A ruang se zei ruangah a chuah duh lo ti lawng menmen in a thin a hung. Asinain an nu i a sinak te pakhat nan a tuak piak lo. Hika ka vun chim duhmi cu pa le zong nih innchungkhar pakhat khat ah kan tlamtlin lo ka um tikah zei ruangah dah ka nupi hi a lung a tlin lo, zei ruangah dah ka nupi hi a thin a hung ti zong hi ruahpiak hi kan herh, kan herh tuk. Zei ruangah dah ka nupi hi a nuar e, zei ruang te ko dah a si timi khi nan kan theihpiak thiam dingah a herh ngaimi si. Cucu zeitin na si ti ahcun hi Vasti nu nih a chuah duh lonak a ruang a um a um laimi cu a dam lo ruang zongah a chuak kho lomi a si lai. Asilole kha lio chan ahcun siangpahrang nu nih, nu nih siangpahrang hmai ah nawl pek lo mah nawl tein chuah i duhmi herhmi vialte ka chim phung a si lo caah siangpahrang nu nih a va cungah a lungtlin lonak chim a duhmi maw a siaherhnak chim a duhmi a um kho i ka chuah lo si cun zei ruangah dah a chuah lo tiah a ka ti lai i ka lung um bia kha ka va sin ah chim ning ti aa tim khomi zong a si kho men. A pathumnak a si lo si cun aa uah ruangah buai ka si ve timi ruahnak a ngei ruang zongah chuah lo in a um khomi thil a si. Asinain hika chungin chim ka duhmi cu a ruang setset thei lo te bakin a dongnak zeitin a tuah? Vasti nu siangpahrang tiang kha zeitin a tuah ti ahcun bawi si lo tiang bakin bawinu si tiang in ṭhumh an timh. Cucun he te vun pehtlai amah lawng hmanh in bia a chahmi si lo a hawi le amah i a fim chimtu minung pasarih hna sinah zeitindah hi nu hi kan tuah lai tiin a hal rih hna. Ka hin vun chim ta ka duhmi pakhat cu pa le hna a cancan na cu chungkhar ah hin maw sahlaw rualchan ni maw biaherhmi um chungkhar a piatanam a um tikah khi ka unau nih khi ka hawikom pa nih ma ka piatana hi rak ka sin rak ka phi sin pi seh ti kha an duh tikah phi sin pi ding in kan va kal tikah ruahnak pek ding kan va kal tikah chungkhar lei nih ṭhatnak an ruah ko hnga dingmi cu ṭhatlonak in khua khang in bia a chimmi kan um sual maw? A ṭha lomi bia kha a remtertu pa dirhmun a dir a dirmi kan si ahcun khakha nihin ni ah a herh tukmi si. Piatana a phi sintu e zawtnak a phi sintu ding kha kan rian kan tolh sual ahcun Hezora siangpahrang pa nih a nupi le ama karlak ah bia aa phisin komi kha phisin lo i a mifim a hoi hna a va chimh hna tikah bia an phisin tikah cu a donghnak ah zeidah chuak ti ahcun nu i Hezora nu Vasti nu i a bawi sinak tiangin an thlak i culong si loin an ram chung Persia le Media ram i nu vialte tiang kha nawlbia chungah um ding tiangin nawlbia tangah nun ding i nawl an chuah. Pa le samat kan herh tuk nihin ni ah hin pa le a samat taktakmi kan in herh tuk hna. Mah bia te ka vun phisin khawh ahcun nu lei kha vun phisin khawh ahcun siangpahrang nu Vasiti aa dawhnak an langhter khawh. A lung i a tlin lonak zei ruangah dah ti an vun hmuh khawh tikah kha bantuk dirhmun zong kha a dirh lai lo i nu vialte ca zongah nawlbia chuah a hau lai lo. Zeitindah bia an vun chuah? A niam he a sang he nu vialte nih an va le upat hna seh. An va le upat hna seh ti i biachuah cu kan va le hna a can can ahcun upat awk tlak lo tete in nan dir can a nu le nih upat nak hnga ding ca hin kan fawi lo ta kaw. A can can ahcun pe 30 lam a si ko mi hmanh ah kan i tlum lo lam kan kal kan i tlum lo mi minung upat hi kan i har ngong kan i har ngai ka lai da kaw. Tha te na tuak hman usih. Cu ruangah cu upat awk a tlak mi ka nupi nih ka upat selaw ti na kan duh si si cun upat awk tlak tein kan um piak. Thil thuam ṭha i tuah u tiah ka ti lo. Nun zadawh tein a ṭhami upat awk tlak tein pa le zong kan umpi piak ve u. Siangpahrang pa nih amah nawl bantukin ka duhmi a tuah lo pet ai tiin nu Vasti nu cungin an tuah bantukin cun va le kan pa le zong nih nu le cungah hin bia nan kan ceih lo ding ah tu cun an nawl pal kan duh hna. Cucu kan damnak ding caah zeidah si ti ahcun zei ruangah dah Vasti nu a chuah duh lo, a chuak kho lo, why timi tete a rak her tukmi si. Cu ruangah cun kan dam lo tikah sibawi te nih an kan pek tikah mihi cu a zaw hi a zawtnak tete ka zeitindah how to we treat zeitin zeitin mah hi hi ka damter lai innchungkhar kan damter hnga dingmi cu a phi cu nangmah na theih. Kan innchungkhar taktak i kan piat a phi sintu taktak cu kan Pathian a si. A pahnihnak ah pa bik nang na si. A pathumnak ah nu bik nang na si ve ko. Kan innchungkhar ah kan piatana vialte a theitu cu kanmah kha kan si ve ko. Cucaah cun nihin ni ah zeitin dik Zeitindah a si ti si si cun khin khin ha i tuaktan loin um i a donghnak in nu i namnehnak tiang in nawl biatang in chiahnak tete kha Pathian nih a rem a ti lo. Pathian nih mi karlak ah miphun thleidan karlak ah a tuahmi kha thleidannak ah a ṭha a ti lo. Cucaah cun zeitindah Pathian nih a ti? Nang bawi kei nang bawi nang sal nang nu nang pa ti a duh lo caah hi ka dawtmi hna ka fale hna nunnak chungah hin a sang a niam a tam tuk caah ka fapa ka pek hna lai tiah a fapa Jesuh Khrih a kan pek si. Pathian zi amah a fapa Jesuh Khrih a kan peknak thawng ni hin ni ah hin kan dilak te ruang tein a dir kho i nihin ni caan hna zong ah nang e Judah mi e nang Gentile mi ti um lo nang e nu na si kha nang pa na si kha ti um lo. Cu ruangah cun nihin ni kan nu le thong in keimah zong nan hmai kha ka dir khawhnak a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan tuah dingmi kan kan rian kan tlolhnak kha lo ding caah le kan hmuh ko mi kan mit in a zaw ko mi kan hmuh mi kha dam damter i tim lo in kaltak ah hin Pathian nih a kan duhpi mi si lo ti kha atu chun atu chun caan zong ah hin nan sinah vun langter mi ka vun langter ka duh mi si. Chungkhar a kan der hmasat pi a der hmasat tu cu kan Pathian a si. Zeitin a si ti ahcun Adam le Eve in a thawk hna. Mah ka kan chikkhat te vun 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 kal ta sil ti ka duhmi cu zei si ti si cun Pathian nih zeitindah a ti cun Adam le Eve hna sinah bia a pekmi hna cu dum lai fa chung i dum lai fang chung i ka chiahmi thingthei kha ei hlah u tiah a ti ko hna na tein nu hi lungzuamzam a ngeimi kan si tikah rul nih fawi tuk in a tei khawh ti a thei tikah nu cu a vun kan tukforh tikah thingthei cu a eiter hmasat. Zei ruangah dah thingthei a ei a sining amah kha a vun thei tikah a va a vun pek. Nu zong hi kan sining ah hin ziah ka va hi a ṭha lomi thil a tuah sual lai tiah kan val hi ṭanpi ah kan val hi cawisannak kha ding caah i tim u sih. E a ti a lakmi tete cu thingthei cu hei pek ve ko, a eiter ve. A ṭha lomi tiah a thei ko mi zei ruangah dah ka va ka pek? Ziah ka va caah a ṭha lo ti ka tei ko mi thingthei kha ka va ka pek. Zei ruangah dah? A ṭha lomi ti theihmi a si si cun ka va zong nih ei hlah seh ti kha nu zong nih hin kan kan ruah awk a si. Adam nih a pekmi thei cu a vun ei tikah zei ruangah dah a si? A vun ei a lak i a vun ei tikah Pathian nih zeitin a si? A sining aa thei. Maw Adam a vun ti. A palnak aa vun thei tikah kaa thuh a ti. Aa thuhmi cu zei ruangah dah aa thuh? A sining tetek amah tein aa vun i thei ko. Asinain ka chim duhmi cu maw Bawipa na ka serpiakmi nu nih ei a ka ti ti zei ruangah dah nu kha blame? Why zei ruangah dah blame? Ani cu chungkhar ah ani cu pa can ah a dirmi a si ṭung zei ruangah dah khatete kha zei ruangah tuaktannak a thei lo. Cucaah cun kan pale vialte kan chungkhar ah hin ruahnak in siseh, thazaang lei zong siseh, tuaktannak lei zong in siseh, kan chungkhar a dam lonak zawn te zong in siseh, a zoh thiammi, a ruah thiammi pa le nan sinak hnga hika zong hika hin sawm kan duh hna. Ahasuerus siangpahrang pa nih zeihmanh tuaktan loin a nupi i siangpahrang a si ko hnga dingmi zei ruangah dah ka nupi a nuar ti a thei lo ruangah a nupi ka siangpahrang sinak in an ṭhumhnak kha zei ruangah dah si? Ahasuerus siangpahrang pa a tlamtlin lo ruangah a si. Nu i kan tlak niam a si cun kan pale nih nan nu le kan sinak nan kan theipiak thiam lo ruangah nan nu le kha a tang kan tlaknak a si hnga. Nu le zong nih nihin bantuk tein kan sining le kan nunning ah hin nu innchungkhar kan dir tikah zei bantukin ra si, ka va zei dah duh, ka fa zei dah duh timi kan theih lo chung paohpaoh ahcun kan chungkhar ah hin damnak a um sual lai lo. Kan chungkhar ah zawtnak a um sual nak hnga lo treat i peknak ding caah zeidah why zei ruangah dah a si, keimah zei bantuk minung dah ka si, ka innchungkhar hi zei dah si, a tlamtlin lo ahcun thlacamnak kan chambau ahcun thlacamnak in phi usih. Pathian bia in si cun Pathian bia in phihnak i zuam hna usih. Kan innchungkhar i damnak taktak a ngeitu bik cu, a damtertu bik cu Pathian a si pakhatnak, a pahnihnak nu bi nang na si i pa bik nang na si ti zong kha atu chun ah hi vun chim ta ka duhmi a si. Cucaah cun ka bia a vun sau, ka duh zat in ka kal thiam lo, chuk ah ka kal che, cho ah ka kal che, ka chim duhmi bik mi cu nihin ni ah nu le hna upat awk tlak nu si i zuam hna usih. Upat awk tlak, vale nih thangṭhat awk tlakmi nu si i zuam si. Fale nih thangṭhat awk tlakmi si i zuam u si. Ka chungkhar a kal ning kha zohthiam i zuam u si. Fale nih thangchiatmi nu si loin cuaisangmi nu kan si nakhnga ding caah cun na kalnak kan kalnak lam ṭha tein zoh u sih. Ka innchungkhar a kalnak lam ka zeidah bantuk a si timi ka zoh u sih. Ka innchungkhar hi ka hi a chambau maw? Ka va hi ka hin chim ding han a chambau maw? Ka va hi ka tangah cawnpiak dingah hruai dingah a chambau maw? Na va kha kei ka va cu keimah nih ka upat lo cu mi nih an upat lai lo. Ka va cu keimah nih ka thangṭhat lo cu mi nih an thangṭhat, mi pa nih a kan thangṭhat piak lai lo. Ka va cu ka dawt lo cu mi nih an an dawt lai lo. Ka va nih upatmi si ka hnu ka si hnu lawngah ka fale nih upatmi fa nu ka si hnu lawng lawngah midang nih upatmi nu na si tiah a cotu ka si ka si lai. Cucaah cun nihin ni ah nan dilang tein sawm kan duh hna. A dammi chungkhar nih cun sining aa zoh aa zoh ta a hau. A dammi chungkhar si a duhmi nih cun chungkhar kalning kha zoh a hau. A dammi chungkhar si a duhmi nih cun zei bantuk zei bantuk zawtnak ta kan ngei, innchungkhar ah zawtnak a um maw timi kha zoh ta a hau i kan zoh tikah zei bantuk in dah si kan in pe lai timi kha cucu a taktak a ruangah a si timi te cu can kan ngei lo caah ka vun chim ti lo. Zei ruangah dah ka innchungkhar a zaw timi kan philh lonak ding caah kan kan i hal zungzal nak ding caah ka zawmi kha zeitin dah ka damter lai timi kha damnak si a kawltu cu nang na si, a haltu cu a theitu cu nang na si. Cucaah cun tuchun ah hin ka duhmi cu a dammi chungkhar sinak ding caah zei ruangah dah zei bantuk si dah ka hman lai ti kha kanmah pumpak cio tein homework tu kha kan pek ṭhan hna. Atu chun ah tlamtlin lonak in kan chimmi tampi um. Bawipa nih rak kan ngaihthiam selaw pakhat te tal kan chim khomi um si cun amah sunparnak caah si ko seh. Nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei.